Bakunzi b'ibiganiro byacu bica ku Mbizi TV, turabaye mwiriwe. Turi itariki 26, ukwezi n'ukwindwi, umwaka n'2026. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro ku Mbizi Sport, aho tubashikiriza amakuru makuru yaranze indwi mu bijanye na sport. Nk'uko mubimenyereye, turi kumwe na Salvatore Nzosaba, ariko sindi jenyene, turi kumwe nandi kandi. Ego, muri kumwe na Juma Itangishaka, nkaba nkunda umupira w'amaguru na siporo muri rusange. Nk'uko mumenyereye, Juma ni umukinyi yakinye mu migwi itandukanye ngaha yo muri komine yacu nziza ya Muramvya. Musanzwe mumenyereye. Twamubazaniye rero kugira dusesangure bimwe bimwe mu bijanye n'amakuru y'inkino. Tudatevye, reka duhere mu ncamake. Turahera mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, aho duhera mu ikomine yacu nziza ya Muramvya, aho duhera muri championnat locale muri komine yacu nziza ya Muramvya, aho igeze muri kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma, aho inkino zari zitegekanijwe kuno munsi. Urukino rwabaye isaha 6 ruba kasamutwe. Muramvya City imaramazwa bimwe bikomeye na Flamme yo mu Rutegama. Turababwira ivyaranze urwo rukino. Turabandanya no mu ntara ya Muramvya nyene, tubabwire ibijanye na sélection y'aba U15 izoba ku munsi w'ejo. Mbe bazoza bitwaje iki abo bazoza muri iyo sélection? Turababwira mu Burundi muri rusangi, aho hari inkuru y'umubabaro. Umukoca wa kera wa Vital'O, dufata nka légende wa Vital'O, uwo bita Kanyenkore Gilbert batazira Yaounde, asezera isi. Turababwira ibyaranze uwo mukoca Kanyenkore Gilbert batazira Yaounde. Tuvuye ngaho, turajabukira ku mugabane wa Buraya, aho tuza turaca gatoyi muri mondial, turabe ibyaranze mondial, aho finale yabaye kwa Mungu uheze. Tuvuye ngaho, turarangiriza muri za transfer. Turababwira transfer mu mugwi wa Real Madrid, turababwira Barcelona, Bayern n'iyindi migwi. Iyo yari incamake. Ido n'ido ni mu kanya. Kugira ducunguze umwanya umuhete, turahera mu ikomine yacu nziza ya Muramvya, aho bari muri kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma. Umugwi Muramvya City umaramaza abanyamuramvya, aho turavuga ibitsindo 5-1 vyari bihagije kugira ngo Muramvya yisoze. Mbe Muramvya City yabuze iki? Mbe habaye iki? Reka tubaze umutumire, nibaza ko yari kuri stade, kugira twumve aho mbe Muramvya City kugira igigori 5 yabuze iki? Juma, Muramvya City yabuze iki, ko nzi wari wibereye kuri stade? Ego, murakoze. Je match nayiravye yose kuva ku ntango gushika ku musozo. Ndiko ndaburaba nka Muramvya City, ikintu yoba yabuze. Muramvya City nta bakinyi ifise, tuvugishanye kuri safi, nta bakinyi ifise Muramvya City. Ora nka nk'irya défense centrale yabo 4-5 ya Ribéry na Shakuru Bellingham, bisigura yuko yabona ni gori ya mbere Beri ngira nta entraînement afise. Cyane hariho. Hariho uyundi mupeti yariko akina kuri Alfu batazi yamba ari muyoka. Cyangwa umupeti yariko akina kuri Alfu no 11, ni umupeti mugabo yariko akinana n'abantu bakuze, nk'urya mutipe babacunganye muri Flamme. Yari umukinyi. Yari umukinyi yirukanga, ubona ko afise expérience, amenyereye championnat, amenyereye inkino. Urya mupeti nawe ni championnat ya mbere akinye. Ni ya Ni mbere. Championnat ya mbere akinye, uca ugenda uhangane n'umuntu amaze nka championnat 3. Urya niyo yahora yamba ari muri Inzagi. Urya ahora muri Inzaga aramenyereye gukina. Ikindi ca kabiri, yego bakinye ari 11 bakwiye, nta ma remplacement bari bafise. Oya, nta bakinyi bari. Mugabo bari abakinyi 10 beza bamenyereye shampiyona, bakinye amashampiyona nk'imyaka 5 biyungikanye, bakinye shampiyona. Ni abakinyi bavuga ati twe twaresista gukina 45 minutes. Umwe wenyene muyoka niwe atari kuvuga ngo sinoresista, ni umwana, ni umukade, dufate ko ari umukade, twamwitwa ko ari umukade, niwe atoresista, avuga ati je na 30 minutes ujya mwana nta niyo yoshobora gukina acunganye n'umuntu akuze. Urakoze. Je naje kuri stade niho nari nibaza iyo constat no gushigikira, kuko turavye nka ikintu Flamme yasumbije Muramvya City, premièrement Muramvya City nta entraînement. Ngira wagira urabibona by'amateke technique yo muri milieu, benshi uzovuga entraînement bagaca baza 18h rya entraînement 18h. Nkuko nabivuze igihe zone Bugarama idutsinze, nubu urabona bagira nta ma entraînement, urabibona bajya bapeti. Turiko turabona abakinyi nibarondere bashasha bakiri bato bafise discipline bashobora kuja kuri entraînement, kuko biramaramaje. Rutegama ikaza igashiraho igori imwe, zibiri, zitatu, Gushika zine, kuri zitanu. Zitanu, ikine kwitere yitwa ko yabasanze iwabo. Umuntu akakwakira, sibyo, ukamwakira akakuzimana icupa rya mbere, icupa rya kabiri n'irya gatatu n'irya kane utarakoramwo, ariho wategeza kumuzimana. Bijya bintu ni ukuri. Bakozemwo ku rya gatatu, ku rya gatatu bakozemwo. N'akamaramaza. Ndakubwira na gardien ntiyasamye neza n'umunsi kumbure. Turavye Sharifu nk'igori ya kabiri ori yo guproteje ijya mupira, yamuproteje arakina, niho baciye babona uronka ijya penalty. Wabonye ko aba bakinyi dufise aba bitwa ngo barabizi bose nibahagarike, barondere nkuko turaza kubivuga muri sélection izoba ejo y'aba U15, barondere abandi bakiri bato bashobora kugira itize bafise n'umwanya. Sino ntiwavuga umuntu ngo aje 18 ngo reka agira itize. Ikindi, Je ngaho weme utaravuga menshi ngaho osara bivuze abo bakinyi babizi bohagarika bakarondera abandi. Abo bakinyi babizi n'abandi n'abahe? Abakinyi babizi Nabahe? Bakuze bitwa ngo bari babizi, ni ukuvuga Ni bande? Niya football yo kwizina nk'ubu Clare agira entraînement kangahe? Turaja no kuri nurya beri n'aba entraînement, urabona. N'abadirimeri. Ubu abo bantu n'abadirimeri nyene, kuko Vy'umupira navyo bashoboye, nibareke. Nibareke barondere abandi bapeti. Jewe nk'abantu nokwakuraje Aigle Star vraiment irimwo abapeti bafise expérience, nibareke bikinire. Mugabo gatoya. Football yarasi. Gatoya ngaho saru kare navuze ngo kare akora entraînement kangahe? Kare yataba kare n'igori 10 zashika. 10 iyo. Bwa mbere 4-5. Kare rero yamushize hagati. Kabudi kare yamushize hagati. Mugabo arabona yuko tijewe ibintu napanze mama yangu n'igori 100 zirashika, aca arahindura umukenyuro, aca aramukura kare hagati, aca aramuzana inyuma, aca akina 4-5 na Beri. Bariko bakina 4-5 na Beri, urabona yuko hari cahindutse. Kare yabaye umutima wa défense. Bafashanya na Rahimu. Mugihe naho nayinjiye igori zitatu. Zinjiye, muga iyo atabaho naho zari gukwira na 20 zakwira, cyangwa iyo ataba hari undi mupeti akinisha ibafu, Rahimu. Rahimu vraiment, amashi menshi kuri Rahimu vraiment. Homme du match. Yakinye neza, mugabo kugira ngo namushigikiye homme du match. Rahimu yakinye neza. Yakinye ikibuga cyose, yirutse ikibuga cyose, kubera yatse baro nyinshi kandi atakaza nyinshi. Kugira zitakaze izo baro yabura abaziha, yirukanze ikibuga cyose. Ugiye hariya bamusangayo, ugiye hariya bamusangayo, ukamusanga hagati bamusangayo. Kandi urabona n'igihe avunitse Rutegama yacikoma amashi. Yacikoma Abona ko amashi. ariko arabagora. Yavuze ati- Kuko n'igori ya mbere yari centre abahaye ijya yinjije Jiveste. Irindi kosa nabonye, burya gukina ufise abakinyi 11. N'irya gori yitsinze Jiveste wamuguyeko, hano uvuga ngo yatsinze igori, ahubwo yapfuye kuwutera nyene. Yavuga ati jewe nta bundi buhinga. Koca yababwiye yabwiye Rahimu, numvise ababwira koca ati sept na 11 nimuzice, mugire faux ailier, bose minjire hagati, hama aba fullback n'aba médiateur baze bazitera baro kuri penalty, turabonye igori. Nitutatsinda baritsinda. Nico gituma Rahimu yameze nk'uwitera imbere, Jiveste ariko ariruka, wamukiyemo gusa n'umutwe, ariko ariruka, nta mutwe yakubise ngo atsinde. Tuba tuvugisha ukuri. None uje ko benshi duhora duhura n'amagodiyo bavuye kuri entraînement, boba je sinumva urya mupira bakinye n'umunsi. Kandi je niko nkishika kuri stade navuga ati Muramvya City niba nizotwara igikombe, mugabo mbona igori zibiri, zitatu, zine, zitanu, ndavuga ati none iyo football imeze gute? Oya, byaboneka ku gihagararo uriko uraraba abakinyi n'ingene abakinyi ba Muramvya City twari tubazi. Uravye umuntu ku muntu kuva mu igoro, uravye umuntu ku muntu, wavuga ati Muramvya City niburi biri bigori bibaye bike ni bitanu, hari abavuga n'indwi, hari abavuga n'indwi. Mugabo rero ikintu cishwe cishe umupira wo ngaha anye iwacu Muramvya. Ntavuze Muramvya City, mvuga ama ekipe yose yo ngaho Muramvya. Ikintu cishe umupira w'iwacu wo ngaho Muramvya ni najua mu bakinyi. Hajya umaze kuba umukinyi utaragira aho wishikanye, ukaca uvuga ati ngo je ndazi gukina. Oya. Jewe ndi umukukuruke, je ndi uwawigeze, je ndi uwawigeze. Naho ukina. Naho ndawukina, nawe ukinye kera, muga nakukurutse imyaka nta bakina, ndi umutama. Oya, mugabo mungana bawukinye. Aho tuba ukinye ntibabihera kuko je nabihevye, kuba je nawe bavuga ati jewe mu match yose ndaguha miliyoni 2, sinoja mu kibuga. Warahevye. Ngenda gufuta vya bindi nakina kera, je narahevye. Nawe ni miliyoni 2 ngwejeje gukina, sinkina. Oya, reka kugira ducungure umwanya umwete. Nico nako ndavuga ati ikintu cishwe twebwe aba petits b'iwacu ngaha aya damupira. Bucabuka abashagara usanga agiye muri entraînement. Je ndabakinamwo entraînement, je ndabakinamwo entraînement. Je entraînement mva muhira 6h, mva nivira mu madiri wanje, je mvuga ati ngiye naba wigize, ndagiye nyene. Nta match. Ngenda ngiye muri siporo. Ngenda ngiye muri siporo. siporo, mugabo babo bariko barategura, bafise ivyo bariko barategura. Bashobora kuvuga ati twe idiri turawugize, umupira niwo tugize idiri, reka rero dutegure. None wogira idiri umupira utariko urawutegurira? Oya. Bakaca baza, je shikayo 6h, hariho aba petits, je ngenda na moto, kenshi ngenda na moto, hariho aba petits mpora ncako 18h nyene kumbizi bariko bariruka ngo bagiye ku kibuga 18h. None utangwe iteze 18h, uceza sangapi? Uzokina match ya 90 minutes utsinde? Je nubo. Byabonetse yuko Rutegama yadutsinze ibitsindo vyinshi kandi yaturusha. Yadusumbya. Yadusumbya. Kuri Bugarama nawe bivuze, bavuga ngo arbitre ngo arbitrage ntiyagenze neza. None uno munsi ntubona ko ata football rero? Je kintu erega naco. Sha, nari nshigikiye Muramvya City, shesi nibeshe, nari nayishigikiye, ndayiryamako ndanamutelefone, nahamagaye Kabudu uti hindura imikenyero, ndabona ntuze ivyo hindura ajyanye na nabimubwira, vyanse kabikora, vyanse. Oya, nta bakinyi yari ifise, nta bakinyi yari ifise. Rero jewe ntaguciriyemwo, igituma Muramvya tuguma tubura abakinyi ni uko umukinyi wese amaze gutera umupira akawubona. Je natsinzwe nambuye kandi mfise abakinyi bakomakomeye. Kubera ubwishime bwabo. Football rero n'aba pro. Bari benshi, mfise abakinyi, navuga ati igikombe zogitwara, mugabo biranka bivanye bamwe baza match yatanguye, abandi bwa bwishime bwabo. Rero muri football atahurigeza nkuko ubivuze. Hanini n'amakosa manini je nata kuri Kabudi. Je Abakinyi yari ifise. Oya, sinavuga ati n'abakinyi yari ifise. Mire nk'umukinyi de formation muri Mire yari afise ninde? À part y'ivyo nye y'irya match. Abantu yagombye- Gituma aba petits bose ni Muramvya, igituma ndiko ndavuga ati amakosa ndata kuri koca Kabudi. Kijya kibuga Kabudi niwe gicontrôle, niwe mukoca dufise Muramvya ari wenyene. Aba bandi biyitirira ayandi ma équipe nta muntu n'umwe afise formation, kandi tuzi umukoca nimwe twebwe ku kibuga. Kijya kibuga niwe gicontrôle Kabudi. Kubera iki Kabudi aba petits, umu petit amaze gukina shampiyona imwe niyo kipe ikaba nk'iya kane itarashika no muri demi finale, bajya aba petits bose afise nta mukinyi n'umwe arakina demi finale, mugabo ukaza ubona araje n'uturato twiwe, aje n'uturato twiwe, aje 18h. Kubera ko ibigira umu pro Kabudi hajya bakwiye nawe ko yigira umu superstar, mukinyi yigize umu star, Kabudi nigiye umu superstar. Yego, aho bwati ugize. Hanze. Hanze. Hanze yose ndagukoresha. Akamufuta. Hanze yose ndagukoresha. Jeje by'amazina. Ni ukuri. Rero ndiko ndaraba utu du petits turiko turakina. Utu twa Eagle Star na Na Shama twari tumaze gutsinda igori imwe, Shama yo turyama ko utwo du petits. Akaduha discipline, akaduha discipline kwanza, discipline muri football ni iki? Yego, akadwankadra akatugumako utu, ndabona ko tuzoba kazoza ya komine nziza yacu ya Muramvya. Yego, reka tugira turangize ibijyanye na n'ibi bya shampiyona locale yaha iwacu. Wabo nibaza ko Eagle Star nayo iravye, Shama niyo ntari bwarabe. Waravye Rutegama, uraraba Rutegama niyo yashitse finale, ubona igikombe uragihande? Igikombe ndagihaye Rutegama, ahubwo nizi gitore hakiri kare, ndagihaye Rutegama. Siko mbona. Ndagihaye Rutegama. Siko mbona, jese tuzi Rutegama. Rutegama nayo niyoza ngaho gutsindira rya petit bakabude irya Eagle Star ntigenze burya burafise. Ijya Eagle Star. Eagle Star. Ndabazi. Yego, nubu. Burafise inguvu kandi buritanga. Nubu petit butoya bwitanga. Jewe. Mugabo ata expérience bufise, nta expérience bufise vyiki. Nubu petit buja gukina shampiyona ya mbere, nta burambe bufise. Mugabo Rutegama nk'uwo badafise uburambe hoba ariko bakina nk'abakinyi babiri. Wowe benshi n'abayinzagi. Benshi n'abakinyi ba Bariko baraba abakinyi bari bafise uburambe. Ba Muramvya City baba bafise uburambe, bamaze gukina nka shampiyona umunani umunani. Ukisa amaze gukina shampiyona zike ni zitanu muri barya ba Karare ba Beri bande batsinzwe bitanu. Tuvuge rero ko bajya ba bizoreka. Abana bavuye kwibere naho. Oya, jewe Abana bavuye kwibere naho. Jewe siko ndabibona. Erega aba batsinzwe Muramvya City bishwe no kutagira itihita no kubura remplacement. Jewe Aigle Star sinzi iza ko pass, je hapashije Aigle Star igikombe turashobora gutwara. Tizi 2 semaines bari bayifise, mugabo harure bakora tize mu gatondo. Bene nta tize bakora. Nta tize bafise. Mu kibuga. Wabwira umuntu abroka ibaro ariko akina football, akabrokera uri imbere yiwe, itize yoba yagize. Bafise tize, ahubwo iyo utuma uvuga ati nibakukuruke, barekere barya abana baciyumvamwo. Aba bana ariko bavuga ati yuko babaye igikombe, bo baraciyumvamwo yuko twe tugiye gukina umupira. Barazi mu mutwe ivyo bagiye gutegura. Sabe barya abana mu mutwe barazi ico bagiye gutegura, sico kimwe n'aba barya abana. Ubu unye koca narumvise, numva amakuru yuko batangura gukora itize ngo sizere ku kadomo baba batanguye. Barya abana numva yuko ngo saa 11:30 baba bari ku kibuga. Abapeti ngo hari nabo ngo ubunye basigaye yirukana bashika saa 1. Aba professionnel batsinzwe, aba professionnel batsinzwe ngo bashika saa 1 akabirukana, kavuga ati: "No muzi sindagukoresha." Mugabo barya abana bazi bazi vision yabo iyo bariko bashaka gushika. Bo babivuga yuko batangura itize 6h, saa 11:30 baba bari ku kibuga, uwucererwa ni na 45. Bisigura je iki ikibazo aho kiri, ndiko ndaraburya upeti kuko naravye match ya mbere yabo, narabonye vraiment ko hari umupeti buriko burakora neza kandi bufise n'itize vraiment bwitanga. Reka bajya nta no kwitanga, wabura nta no gusubira inyuma. Na je football nayikurikiranye vraiment, mbona shaka reportage tuzoyicishako. Yego, wari kwicishako mugabo. Reportage tuzoyicishako kugira ngo n'abanyamuramvya bibonere amakosa yabaye, kugira ngo n'abantu bakunda football Muramvya bamwe nabo bazokosora. Tuzoyicishako. Kumbitse. Ni bimwe nako ndakubwira saru. Uzoyicisha ko? Experience bajya abapeti nta match nini babona bwarabe. Iyo nagiye kuraba umenga batsinze forfait. Oya. Sinibuka. Baratsinze kamane, batsinze ihega basha bine kose. Batsinze imyaka bugite mbere ya Oya, y'Iburambana. Bo batsinze yaburambana. Nabo ni match ya mbere ndavye, nico gituma ndakubwiye saru, bajya bana nta experience bafise. Match ya mbere yabo je ndavye, ijya match ya mbere yo ndavye, abapeti ni kwita no bitwa ati ndi ku kazi. Barazi ico baje kurondera, ni kugongana, ni kwiruka. Wovuga ngo n'abapeti babuze experience kubera nta pasi zitatu bokubita, nta pasi bakubise zitatu, nta pasi ya kane bokubita, ngo bariko barondera inzira iyo baja. Oya, narabonye. Turavuga N'abapeti rero babuze experience. Abapeti, nabonye abapeti. Ni abana bavuye kw'ibere. Kore barimwo. Ni abana bavuye kw'ibere. Ushaka kumbwira yuko bajya bahinzaki. Bahinzagi bakinye shampiyona bafise experience, uriko urabaraba bafise gabarit, ni abakinyi bafise igihagararo. None je ndavye nkamiriye ukungena football yakinwe uno munsi, ahubwo je numiwe, nifashe ku munwa. Mugabo ndiko ndaraba Football rero ubu ibintu turiko turaraba, sinzi neza turiko turaraba. Aigle Star y'abapeti ijya ukabonera abandanije finale, sinzi ibi birashoboka, mugabo ndabona yuko Rutegama nayo rizogorwa. Oya. Nta zitanu nayo yotwara ico gikombe, naho yotsinda izotsinda irusha. Naho Kubera turavye burya bupeti burafise intuze kuyitanga. Urafise kwitanga naho match itari bwahere muri finale, bitegezwa gushikayo. Ayo mahirwe nubaha amahirwe 80% ko bashobora gushika muri finale. Ndiko ndaraba barusha Sama bayirusha. Twitege rero. Bayirusha kure niyo babadomina, mugabo sinzi ko kwari gutinya, yari ipukupuku, nta mukinyi n'umwe haba muri Shama. Shama canke muri iyo onye Aigle Star, nta mukinyi n'umwe yavuga ngo ngira mbloke control. Harimo peti umwe akina muri Aigle Star, umupeti akina yunamye nawe nyene ashaka gukina nka Rahimu, akina yunamye rwose, akinisha ibafu wenyine. None baravuga ati arafise contrôle, arafise contrôle ya contrôle. Abana ba peti n'abantu bakazoza ndiko ndavuga. Oya, ni akazi ka kabudire, akazi ka kabudi ko guhinduka. Wenda ndiko ndaraba ingorane nabonye. Ingorane aho intuze Kazi ipo. Kazi karacyariho, mama yangu. Aho intuze, aho Kabudi azogirira ingorane ni ku mugaradi, gardien wa Aigle Star. Ama sorties no kuragira sindabibona neza, ni ukumurakamuha impanuro. Karamufise ari wenyene. Nta wundi afise. Naho yovunika. Wowe bazobahiga. Abo azoca aja mw'igori, yakinye mw'igori. Reka tubirindire. Umuko cyane kureba. Igikombe azogitwara muri Aigle Star. Reka naho Muramvya City yamudesevye, reka turindire. Ikaba rero iyo finale izoba ku munsi wa gatatu. Tutumira Abanyamuramvya nabo bakaza kuyiraba. Nkuko bavyiboneye, Abanyamuramvya football barahevye, Rutegama yadusumba. Barahevye. Irindi kosa rero riciye riba finale, kwishira mu ndwi hagati. Finale. Niyo ngorane. No munsi ya demi finale. Finale. Hari kuwa Mungu. Finale. Hari kuwa Mungu, hari abantu bangana gutesana, hari kuwa Mungu. Bake. Kandi misa yari isohotse. Mugajya Rutegama bazosikana tukana niyo. Bazoza. Bazoza. Bazoza, yaba canke bukeye yari irimo, waraba abantu baba bari ngaho. Bukeye je nibaza ko aho bahabaye nk'amarotari ku Nawe kwafisha, bagashira ku mapoto, bagashira ku ma réseaux yose. Abanyamuramvya kuri barabaye. Kwimana je ndakurahiye. Naye ega mugabo nibo abakinyi nibo Finale. nibo Yo, market nibo nibo hagati. Nibo batanga des sélections. Muri hagati. Nk'ubu waravye Muramvya City yosubirayo. Subirayo gute? Niyo ekipe iriko irakina, niyo iriko irakina, iyi ntuza ya Aigle Star iriko irakina, umuntu wese ariko arayiraba akaca abona match ya mbere akaba ati bakuru babo batsinzwe 5. Abana. Igipfunsi, abakuru babo batsinzwe 5. Je nzora, mugabo ndazi Aigle Star, je ndayiha amahirwe yo gutwara ico gikombe no kure. Sare, wewe niwe wari uri ku kibuga, match ya mbere wayiravye. Yego. Jewe navuze ati abo bantu bambaye imituku bakadutsinda, sinzogaruka kuraba match ngaho. Wewe ntuzosubirayo? Je sinzosubirayo, na finale sinzoza kuyiraba. Jewe nzoguma ndababaza ku matelefone ati match imeze gute, match imeze gute? Sinzosubira kuri finale. Ntabwo mvuze ati iyo mituku ikadutsinda twese. Uzosubira. Kubera Muramvya City uri kuraraba umukinyi ku mukinyi kuva mu igori na expérience bafise, biravye na shampiyona gutsinda bakina. 5. Kandi twaba najya mu kibuga, turambara mu kibuga. Je nakubwiye ndi wigeze, mugabo turakina itize, turakora na entraînement. Ndiko ndababwira, navuze ati baraba n'ibihagararo vya barya vya Rutegama, avuga ati atani ibirato bambaye. Iyo mituku ikadutsinda, wari yambaye ikirato, yari yambaye souplesse. Bati, iyo mituku ikadutsinda sinzogaruka ku kibuga, je sinzogaruka. Togera mbe nitwege. Yego, nico gituma mbo je mu kuvuga mpebe umupira, twatsinzwe match yari éliminatoire. Nakina muri Bifaro ico gihe. Je burya nakukurikiye muri Bifaro, nakina muri Bifaro, duca dukina na Musongati Academy, duhurira mu Ruyigi. Twari guhurira Igitega, duhurira Igitega turareklama, turanga duhurira na Musongati ku kibuga cayo, tuca tugenda guhurira mu Ruyigi. Mama yangu, badutekereye ibitsindo umenga 8 y'amatarindwi, badutsinze gushika aho ndavyibagira, hafi 8 na 7. Kandi mwagiye kuri terrain neutre. Mu Ruyigi niyo twagiye gukinira. Wowe ushobora ati jewe ndahagaritse. Naciye ibirato byose naciye ndabitanga, nari mfise, nabigabiye abapete, timwe muri ba kazoza abo bariko barigira ngo ni abasitari. Je bituma nakubwira ati ubwo busitari bubwikuramo, nimba umusitari Kabudi nari umu superstar, avuga ati mviramo. Rero nubu umusitari Onyononera. Ubu umusitari, je ndi umu superstar gute? Yego. Ntunyononere, je nije ndabibona, vayo ugenda hanze, yego. Reka tuve muri iyi shampiyona reka turindire ku munsi wa gatatu. Je Aigle Star ndayiha amahirwe. Reka tubandanirize no mu ntara nziza, mu ikomine yacu nziza ya Muramvya, aho hazoba sélection y'aba U15 ejo, bakavuga yuko bazokwakira abana badashikana imyaka 15. Abo bana rero ngo bazogenda bitwaje extrait d'acte de naissance, hama ngo bazokora n'ama exercice kugira basélectionne koko. Bakaba bazorondera n'abazoza abana 300, bazoba bahigamwo abana 25, akaba coach nyene ni Kabudi. Je nibaza ko ubu Kabudi dufise, nibaza ko naho football y'Imuramvya mbona umenga ritera imbere, je nibaza iyi sélection izomufasha détecter ama talents, hanyuma nawe acaca ku kazi. Bavuze yuko bozinduka bakaja kuri stade ariho iyo sélection izobera. Rero abavyeyi bo muri komine nziza yacu ya Muramvya baze barungika abana babo, bavuga ko ari abahungu n'abakobwa. Ariko sinzi ko abakobwa bazoboneka. Urabona, Saru? Bazopfa iyo za Kiganda. Iyo sélection Ndabona. Iyo sélection, FFB yaravuze ati tuzobagenda tugire sélection. None ubona abo bana bazovyitaba? Barihe abo bana? Kandi kibabaje rwose, kibabaje sere. Abana bataronka information. Abayukenze nico rero barakubwira ikibabaje. Hari igihe uca usanga kigana atavyizi, utegama hose atavyo bazi. Abizi bazoza. Mu ntuze buke hose atavyo bazi. Ikindi kintu, nimba babizi, bazoshika aha gute? Je nibaza bazoba déplacés. Abana bazipakiza, muvyeyi w'umwana niwe azomurihira itike. Je Ico kintu kigenda ko buke buke. Sinzi, mugabo uzosanga Hama ikindi ari kintu. abangaha hafi. Ikindi kintu. Usanga ari abo ngaha. Ikindi kintu kibabaje rwose, umukoca ni Kabuti. Yego, Kabuti, kandi arazi gutegura aba petits. Arazi kubategura. Rero iyo sélection azokorana na Kiganda. Umukoca wo mu Kiganda ngiye azoza amuzaniye abiwe, abo mu Rutega muko nyene, wo mu Bukeye uko nyene, nimba rero bivuga muko nyene. Eske Kiganda bariko barakina? Hariho n'abana bariko barakina. Oya, orega bane nta bazora exercice. Bazoba ari abana nyene bo ngaha. Baro abroke ngaho kugira basélectionne nyene baronke. Uzobumbarira azoba ari ba bana bo ngaha nyene. Nimba hazovamo abana, bazova mu Bukeye naho nabo barabikunda buke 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 buke, mugabo. Noneho naje abana bo ngaha na yukenze baza bazanye amayetse yabo. Nk'ubu ko bavuga ko umukoca ari Kabude kandi bahigamo 25, none bazoca babahe nk'abavuye mu Bukeye? Bizokunda ko baza baraza muri entraînement? Je ivyo ntavyo nabajije, mugabo ivyo bintu urabona biragoye. Bo jewe ntaco ndabizi ko, muga ndiko ndiyumvira bariza babigira nk'ivyo bonyene, baza ko bigihari nka kurya bahora bategura aba arbitres muri formation. Turi muri vacances, bahora baja muri lycée bakamara iminsi babayo batonda ku kibuga, na ntuzeya na théorie bakayikorera muri lycée, pratique baja guparatika mu kibuga. Jewe nibaza caye babe muri stade, byose birashoboka. Byose birashoboka. Yego. Reka rero nibaza ko abavyeyi bazorungika abo bana bakitegura, kuko football urabona hariho abatera imbere. Aho turavuga ngo hariho n'abaja hanze y'ibihugu, ugasanga bajya barateye imbere kubera Atani Muramvya. Oya, barahari. Ni Muramvya. None mu Muramvya turafise abakina mu cicaro ca mbere babikunze. Ikintu cyose bisaba kugikunda. Reka rero Ubu utigize umu superstar. Nyene ataza kwishima ngo agende yambaye ibintu ku matwi ngo kumbure ndi umukinyi. Umaze kwishima muri football biba bihetse. Rero reka turangirize ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, aho twazindukanye inkuru y'umubabaro, aho umukoca wa kera wa Vital'O n'Intamba mu Rugamba yitavye Imana, uwo bita Kanyenkore Gilbert batazira Yahunde. Nibaza ko ari uruhombo kuri Vital'O n'uruhombo ku Ntamba mu Rugamba muri rusange. Turazi ko Kanyenkore Gilbert batazira Yahunde yakoze vyinshi muri football. Yakoze ibikora inka. Yakoze ibikora inka. Ndavyibuka je yagikoca hariho abakinyi benshi barose harya ba Saido, barose opportunité kubera Kanyenkore Gilbert batazira Yawunde. Nibaza ko Yawunde yafashije n'abakinyi benshi muri rusange. Je Yawunde- Harya ba Rudi Mavugo, yari umukoca. Yawunde. Expérience vraiment. Yawunde yaba ntwara FFB, yaba ndi nyakubahwa arongoye FFB, nomanitse ifoto yiwe hajya muri stade Intwari. Kuko yakoze ibitangaza. Nomanitse ifoto yiwe muri stade Intwari, yakoze ibitangaza. Yakoze ibitangaza pe Yawunde. Igihugu kirabuze umu légende. Na cyane cyane na Vital'O. Cyane cyane Vital'O. Nta kundi, Imana imwakire mu bwami bwami bwayo. bwayo. Natwe niho tuzoba, natwe turi inyuma yiwe kumbure. Mugabo ni uruhombo ku Burundi na Vital'O muri rusange. Nta kundi no kwihangana. Reka rero tuje ku mugabane w'i Burayi, aho duhera ko twatomboye umutumire amenyereye vya football, azi vyinshi. Reka tugaruke gatoya kuri mondial. Nibaza ko match zimwe zimwe za mondial wazikurikiranye. Sinzi woducira mu ncamake ukungene wabonye mondial iyi heruka ya 2026. Iyi mondial ukuntu nayibonye, yari iyobeye. Ekipe wari witeze wasanga binaniye. Nk'ubu twabiteze Ubufaransa. Ubufaransa, ibi byabaye. Brezil uko nyene, Alemanye uko nyene. Ekipe zose novuga ati Coupe du Monde yariyobeye rwose. Argentine. Argentine yari Argentine. Cyangwa jewe tugeze mu ca 8, ca 8 bishiri ca nyuma, ca 8, navuga ati amahirwe yose ndayahaye Espagne. Espagne ifise aba petits. Espagne ifise abapeti. Oya, Espagne. Bavuze ati Espagne ntiyaboneka ko yotwara igikombe. Kuva mu camuna yavuze ati Espagne, ndiko ndaraba iyindi migwi yose, bavuga ati Espagne ifise abapeti, igashika muri quart de finale, Espagne izotwara igikombe. Jana finale yagiye kuba avuga ati Espagne irabatsinda, naho caba gitsindo kimwe. Uriko uraraba match, Espagne yarashe Argentina gose. Akandi kabazo kugira ngo ducunguze umwanya umwete: abakinyi wewe bahaye ubushimwe, turavuga meilleur défenseur yari Cubarsi, meilleur joueur yari Rodri, yose ni Espagne. Tuje kuri meilleur gardien ni Unai Simon, kuri meilleur buteur ho nta ngorane. Je mbwa commentaire fise ikintu constat nagize muri mondial nuko n'abazungu bariga ati gute jewe Rodri ntiyari kuba meilleur joueur, meilleur joueur yari kuba Messi. Ikintu cishe Messi niko yadakina muri zirya shampiyona zitanu. Sinzi nawe ko ariko wabibonye, urabonye Messi ukuntu akora mu Bwongereza, urabonye ukuntu akora mu Egypt, ariko nta kantu kagiyemwo, canke baravuga ati urya ageze hariya ni umusaza. Je sinzi, mugabo niko nabibonye. Abandi bakinyi, Cubarsi ndavyumva na Rodri je ni Unai Simon, yumva mu ekipe yawe yatwaye igikombe, nta ngorane. Mugabo je ingorane nari mfise, Rodri nasuru ndavyiyumvira, ndavuga ati Urabona, uriko uraraba abagabo bavuga ngo abagabo baryama kumwe bakaruta kumwe. Yego, je nawe Jewe no gucagura Messi, ati kubera iki? Kubera Messi. Messi vraiment, Messi uriko uraraba ama match yose bagiye baratsinda, niwe yagombora. Yego, kandi bananiwe. Bananiwe bose. Ukaraba amapasi yatanga ukuntu yarimina, yatanga amapasi akongera akerimina, akongera agatsinda igori zo kugombora, akagomborera ekipi igori zibiri, agashyiraho n'iya gatatu. Yego, turabibona ku Bwongereza, nawe warabibona. None Rodri nawe yaje gute? Ni kiriya bintu nakubwira, ni ukuvuga abazungu udakina muri ziriya shampiyona zitanu zikomeye ntusubira kuvugwa. Ntushobora kuvuga kuko biba biheze, nta na Ballon d'Or bapfa baguhaye udakina muri shampiyona zitanu. Je nibaza ko kandi narabibonye na football ukungene iriko irazana iyindi sura ituma football iba futi. Turavuga ngo nk'irya match yabaye, nk'uko ngene bagwanagwanye ko Canada, turazi umukinyi bahaye rouge, mugabo bikarangira bikarangira bayifuse. Bakayifuta. Urumva football turiko turajamwo si imwe nyene harimwo ubwigenge. Turavuga nk'ama arbitre bamwe basubizwa iwabo, ujya ujya muri Somalia. Birababaje rero. Mugabo FIFA twari tumenyereye ifise ubwigenge. Mugo uribuka ko FIFA ntujya mu murongozi wa FIFA yavuze ati twe turongoye umupira, ntiturongoye sécurité mu gihugu. Wowe na sécurité. Yavuze ati Jewe ko siko ndabibona. Nivyo yishuye. Siporo imeze. Nivyo yishuye, yavuze ati twe turongoye umupira w'amaguru, mugabo ntiturongoye sécurité yo mu kindi gihugu. Sécurité yo mu kindi gihugu niyo yitunganye, bazi niko yavuze. Mugabo yari kwihagararako irya rouge batanze, bari kwihagararako bakavuga. Wanje ni kumurya mu ntuzeya, ni kumurya mu ujya Somalia basubije inyuma, ni Yajanye inkoho. Natajanye inkoho, natajanye inkoho. Irani nayo yakina itaha bakina igikombe cyo gihugu. Ibyo rero gutanga politike na football, je sindabikunda. Yari ifise nka FIFA yari ifise ubwigenge. Ni Amerika reka, FIFA ni Amerika nani. Oya, ibyo je sindavyemeye. FIFA ni Amerika. Ntiwobwira Amerika bakarondera ikindi gihugu, nkaca bati mwebwe turakibatse, ntabwo ikindi gihugu gishobora gutegura mondial, bagatuma bayisubiza muri Qatar. Yaho wovuga ati ibi bintu bisubiza inyuma football vraiment. Iyi mondial yaranzwe no kubona Ubunenge gose. n'ubunenge bwinshi bwerekana ko Nabona nk'icyo ni nk'icyo cy'umukeperi vraiment, ba Martinez bari hajya. Oya, mukeperi ariyo ekipe yatwaye igikombe vraiment, Unai Simon. Jewe nese ngaruka ko ahantu je nafise ikibazo kuri Rodri. Umukeperi ni sawa. Umukeperi Unai Simon. Umukeperi ndamupinga. Oya, yakinye neza. Yakinye neza kubera Gol zingahe? Yakinye neza kubera yatwaye igikombe. Voilà. Yakinye neza kubera yakinye Ivyo igikombe. barabiraba, ivyo barabiraba. Ubwo uraraba naho wakuye umugwi, urashobora kubona ati uyu mugari Bari Marseille. Yego, none byose ntubiraba. Oya, nivyo nta commentaire cyari kibizako uvuze ko hari kuza. Reka ibyo rero tubireke. Reka ibyo tubireke. Tubireke, ntitubirandire gusa, genda gupinga kw'ico. Ikibazo cya nyuma kugira tuje tuja mu za transfer. Bariko baravuga yuko Ballon d'Or y'uyu mwaka, uravye ama statistiques, uraravye mondial, uravye mu ma équipes uko bigenjeje, bariko baravuga yuko Mbappe ari wafise amahirwe menshi. Mbappe ni meilleur buteur wa La Liga, ni meilleur buteur wa Champions League, akaba na meilleur buteur wa mondial, mugabo nta n'isahani yarose. Bakavuga ati no mu yindi myaka vyaraba, ugasanga umukinyi yarose Ballon d'Or atatwaye igikombe. We ni kubibona, Ballon d'Or urayihezane? Je uwo mwaka mbona bizoza. Uyu mwaka naho bigoye, uriko uraraba abakinyi bose, uyu mwaka naho bigoye. Jewe nakubwira ati ntuyiha Mbappe, uvuga ngo ni umufana wayo. Oya, wewe uravuga uti namba ari Mbappe, urasigura ati turavye abandi. Je nk'ubu iyo Ubufaransa bushika finale cyangwa bugatwara igikombe, nayiha Dembele. Iyo Argentine ishika, Argentine itwara igikombe, Wayiha Messi. Nayiha Messi, mugabo Messi Messi nta Ballon d'Or azosinya. Nico nkunda. Adakina muri shampiyona Nico nkunda. Ntiyaronka nivyo, mugabo je iyo bigenda neza, iyo Ubufaransa bupase, yaja mu Bufaransa. Mugabo je n'ubu ndafise amakenga hagati, kuko tugiye kuri Yamal, nivyo yaratwaye La Liga, mugabo yarangije monde yarafise igori imwe. Ah, nta Yamal. Yamal we ntarimwe, uyo tube turakuramo. Ahubwo umuntu mbona sari, oya, ntuze Rodri, Rodri urashobora kuyimwongera. Oya, nta Rodri wakongera ibara kubera ari we yoba Meilleur joueur wa mondial. Reka Paul. Barahengamye, n'ubundi bashobora guhengama kubera barahengamye. Jewe rero kugira Bashobora gushira guhindura. Ijambo jewe 60%, kuko n'abandi bigenjeje nabi mu bijanye no gukina, ndabona ko Mbappe azoyitwara, kuko bamaze gushira kuri statut ijya groupe ya Ballon d'Or, bagashira ko umukinyi, bagasigura hajya harimwo akantu. Reka turindire nawe bazoyitanga n'itariki nziza. Bazoyitanga ryari? Bazoyitanga le 26, Classico yabaye le 25. Bamuhaye amahirwe make ahubwo 9%, nivyo sa 9%, kubera ko utoma 9%, wumva yuko mu mashampiyona amashampiyona akina Kandi mondial yasumbije n'abamaze kuja niwe ari imbere. Niwe ari imbere, niwe ayoboye shampiyona zose akina, niwe ayoboye. Mugabo ni ikintu kica kimwicira, nta n'isahani yarose. Nta n'isahani yose, mugabo nawe afise ibindi ayoboye, aho bose. Collectivement nawe n'ubu ari hasi. Ari hasi. Mugabo ari hasi ku ma coupes. Hajyaye hagiye Yamal avyigezamo neza muri mondial. Yamal urabona ntiyigeze abona na homme du match na rimwe, nta n'umwanya n'umwe no mu bahaye ubushimwe na rimwe. Burya uyu nawe simo ibi, Mbappe afise amahirwe menshi yo gutahukana. Bara bafise 99%. Nta 99 ntashika. Mwaye 80. Oya, dufate Mwaye 60. Ah, Kuko Ballon d'Or y'ubu irayobeye, mugabo iyo 60 yoyimuha gute? Iyo 80 yoyimuha gute mu gihe Classique izoba le 25 z'ukwicumi, avyigejeje nimwo neza? Canke iyo minsi iyi shampiyona izotangura le 15, Mbappe agumye atsinda amagori, arashobora kuronka amahirwe menshi yo gutwarukana, canke basi Super Coupe ibaye ava yuko batanga Champions League, agaca aronka ico gikombe ca Super Coupe, kuko turiko turaraba Real y'ubu vraiment iriko iriyubaka. Ivyo birashoboka ko Super Coupe ishobora kuyitwara. Vyoba vyiza rero hamwe Mbappe yoronka amahirwe menshi mu gihe premièrement atwaye Super Coupe, mu gihe ibaye imbere ya Ballon d'Or. Ikindi cya kabiri, agafata no ku Classico, ijya match ya Classico akavyigezamo neza, hakagera le 26 gutanga Ballon d'Or, Real iri imbere mu manota, ari iri mu kibanza ca mbere. Sinzi nawe ko ari kubibona, je niko ndabibona, kuko turiko turaraba Mbappe, mu gihe Real yoca igira méforme mu ma match ya mbere, Mbappe bizoca bimugora kuronka iyo Ballon d'Or. Yega, si we wenyene vyoca bigora, azoba ariko ahiganwa n'iyindi migwi. Oya, N'abandi bakinyi barashobora gukina match zitatu za mwizi match zitango, agaca musumba amanota. We kuyiha Yamal wenyene, yega Mbappe utamuhaye amahirwe ya Rodri. Birashoboka. Ya Rodri. Rodri. Ego. Rodri canke nawe Canke nde? Bakubasi. Oya. Kuko no muri La Liga yigejeje neza. Naho yigenjeje neza, nta biharuro afise. Oya, ibiharuro bifise. Cyo kwigenza neza gusa muri La Liga. Reka iyi dosiye tuyihagarikire ngaha, tuzoya turaba ukungene shampiyona Iriko iragenda. izatangura. Reka turangirize muri za transfer. Reka duhere mu mugwi wa Real Madrid, aho bishobora kuba vyaheze ku mukinyi w'umunya Cote d'Ivoire, akaba n'umukinyi wa Leipzig, uwo bita Ivan Diomedi, wewe akaba akina ku ruhande rwa Vinicius. Ubwo Real ntiko bari gusesagura, canke mbega uyu Ivan Diomedi yari umuntu atangura mu kibuga burya ku i poste ya Vinicius, canke yazoca haba kugondereza mu gihe iyi transfer boyirangiza? Kuko turiko turaba Real, abakinyi iriko irazana, izana abakinyi vraiment recrutement, naho tutaratangura kugira ngo tubibone. Urabona yarazanye Dumfries ku ruhande, aca akina na Trent, tukaja kuri hagati Bernardo Silva, capitaine emblématique wa Man City, turaja muri défense. Buga défense, je défense sindayebe. Kubera ko utari mu défense. Konate akaza mutwe umunsi bariye zine, umunsi bashiye kipa bagize zine ni Yatanzemo zibiri umengo. Yatanzemo zibiri umengo, ndibuka yatanzemo zibiri. Mi-temps ya mbere. Igori zine. Muri défense. Bavyibuka. Yatanguye none Real hajya ntiyahomba. Burya umenga burya nta gori yitsinze yo birimo. Yaza barakabiri kw'icumi. Iyi politike, burya iyi politike niya Mourinho yo kurecruta umunye Cote d'Ivoire. Ivan Diomede. Ni politike ya Mourinho yafatanyije na Perez. Bashaka urumva umukinnyi niyagamba. Bafise ubwoba bwa Vini. Nabo. Vini aravuga ati, bavuga ati Vini bamwinginga yongeze amasezerano. Vini agakwega amaguru, nkavuga cyane, navuga ego, arakwega amaguru. Iyi politike rero ikikina Perez na Mourinho ti hako Vinicius azotuhombesha, azorindira contrat y'ibiheza agende ku buntu, dutuma tumushyira ku isoko. Aje kw'i bench. Kuko nta muramparasa we. Akanga kongereza amasezerano, aza kumwe kwa Mbappe muri Paris Saint-Germain. Mugabo jewe Kumwe kwa Mbappe muri Paris Saint-Germain. Raba, jewe Real Madrid burya jewe Vinicius agambanye nomureka akagenda, hari abandi bakinyi b'abana bafise expérience. Haba hari. Ivan Diomede vraiment akina neza. Akina neza rero, naho bategeye. Kandi n'umuntu afise afise expérience kweli, no muri Leipzig afise igori. Naho rero Vini akanga kongereza amasezerano, bamushyira ku isoko. Real Madrid ntihomba amahanga mpaka azoheza amasezerano, ikimushyira ku isoko. Kimushira ku isoko. Imushyira ku isoko, umunya Cote d'Ivoire aca atangura agiye kibanza ciwe. Yego, ndavyumva. Politike niyo. Oya, jewe kumwe ndabibona muri Real Madrid bashaka ko baronka doublure hose, abakinyi bose umwe wese aba afise n'umuramplasa, kugira ngo ugambanye muri acavuga ati inje ugateba ukinye nabi. Burya uyu munye Cote d'Ivoire ni umu professionnel nawe nyene burya. Arabizi. Wombwa ko murecruta umushyira hanze ku gatebe, ntushobora kuba Cote d'Ivoire arashobora kuba hagati. Oya, bisa n'ibyarangiye kuko umukinyi barumvikanye. Vinicius rero n'umukinnyi azimvye, aca aja ku isoko, ikimushyira ku isoko. Niyo politike ya Perez. Harya yakubise demande, aguma muri rarane, arabona ko ibiganiro biriko bigenda neza, aguma muri rarane. Ubu rero araje, Vinicius aca aja ku isoko, yarase gusinya kuva kera, aca aja ku isoko. Nyene, kandi bamugurishije azogenda. Azogenda. None ntazova bagambanira Perez, usanga agiye ku buntu. Ku buntu. Avuga ngo je nzoguma ngaha. Byose. Byose bibaho. None uwo bita Eden Hazard ntiyigumiyeyo, avuga ati je nzomubencere mpaka. Byose bizokunda kugira igiye ku buntu, byose bibaho. Bibaho. Mu nkundi rero, bakunzi bo Kumbizi TV, tugarukirize ngaha, ariko imbere yo kurangiza reka tubanze dushimire umutumire. Kumbure nitwasaba tukakwikorako kugira tuze dusesangure. Ntibaza ko utazosimba, ni hafi. Ego, murakoze cyane, ndabashimiye bakunzi ba Kumbizi TV mwariko murakurikirana Kumbizi TV, n'abandi bose n'inzego za Kumbizi TV, uburongozi na nyakubahwa ngaha yampaye ikaze yo kwinjira muri Kumbizi TV. Ni irya mbere nahinjiye. Tuzosa tugutumeko. Nibaza yuko nejo ni mwambye akara nzoza. Murakoze. Sawa, murakoze. Mu nkundi rero, bakunzi bo Kumbizi TV, turangirize ngaha, ariko ntimuze mutange gukurikirana reportage ya match ya Muramvya City, aho yamaramajwe na Na Flamme yo mu Rutegama. Tuzosubira no mu bindi biganiro vyo hanyuma. Murakoze, ciao ciao.